बोलो। अरे बोलो। अरे जा रहे हैं हम लोग दूसरा जगह में। Boom! So hello guys, welcome back to my channel. Hwnkhe norok title thumbnail nugwi thangkha tini video emnai interest wngnai ani bokhorok belai no nai tong tongo. Tini o borokni photo video rok kisa misa rok naigwi borokni khobor rok khwnagwi bemana bokhorok hor bachai tongkha bisingo nirok nukya ni sing khe jani channel kwtal nai tongnai subscribe khaijak please subscribe khardi. Hwnkhe tei like khardi video naiya ko swkang chengya ko swkang. Hwnkhe phaidi share khailai di o video no, please share khailai di no lahap. Comment rok lai di ta, comment si rwya khe no bahai khe interest interest video tobonai bo. Rang bo thangya puisa bo thangya rok no tma comment rok lai maya bo no no se sonai ta bo. Hwnkhe phaidi bisi kok salai liya. Naloni video no naigwi kisa misa phaidi reaction laina haram jati no. बोलो। अरे बोलो। अरे जा रहे हैं हम लोग दूसरा जगह में, हमारा माँ बाप अभी कोई जमींदार नहीं, उनका जमींदार नहीं, हम लोग सब बोलो, सब बोलो। दूसरा जगह में मेरी जाने का है, लेकिन हम लोग दूसरा जगह में मेरी उनको जमींदारी नहीं है। वो चेहरा ही नहीं दिखा रही है। अरे हाँ, बोल दो। मेरा तो अभी तो नहीं है ना, मैं तो पहले से जाए। अब मेरी तू तो बोल। मेरी तो हिंदी ही मालूम नहीं, कैसे बोलूं? कितना हिंदी बोलती है यार, क्या झूठ बोल रही है? कहाँ हिंदी बोल कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ke breng hala ata. Okra jagra rok breng hala o video no nugo lachima siksa sing sio. Abo video hwnkhe thana o se kemo hi khnamo na ke ang ke. Bui bai pal thulaiye chalaiye bui si ha hwnkhe complain rok riha thana o hwnkhe police rok soi rok phaidi hi. Twlangmano soi rok pho swi rwngya pho. Sign rok mane bumung rok swi rwngya na ke abo bwrwi rok. Keha khe bo rwngo, keha khe bo rwngya, abotwi khe borok tongo. Hwnkhe abotwi khe khe tong si baire kam khe ni he rang ajini he thangnai borok rok si. Akhe tongpaio wansa bai thulai chalai khe tongpaio norok ma sana ale. Ang galia rok khe toni rok si gingsa nai. Aboni bagwi gingta sadi ang chaya no ma samse ma phwrwngma se abo buitali rok no. Buina lab khe thwinai heno tomung sitra. Abo orange colour ni bumung khe rini ha de ho bini ha ma chengkmo pota ha abo colour rwjak khe Mary hi khna o no pho khna khna. Hindi rok maya pho borok noro hoinai hi akoi hi sapai mano thangya hin sao hwnkhe ta khe jagani bakhlaiya tre alka jaga o wansa klarok bai thang han lakung. Hwnkhe boni pore khe keha bo first video o no nukna Urmila hi bu tok khaijaknai. Abo borok srai srai khe bo detail samano akhe sami akhe somi hi borokno gingsaya abo bwrwino bumi mche hande. Hwnkhe nirok khatiya khana phari tre borokni video viral wngma rok ang kisa misa norokno screen o phunuknai hwnkhe nai tongdi tarpore no chwng reaction lainai ani bukhuk galiya kophuloknai mche hande. Noni Reang kok bai se respect rwi kok sai tongo arpho gingta sade manti mai khe norokni bangwi video khe tongmo ba. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Bumung khe rimesa bwsa dui jona bungma mo khe phataro tongwi wansa rok bai thulai chalai khe hat. Nugwi nungnai ni rwnai no ang phunuknai screen o le. Omo hwnkhe rimisa photo mwkhang se naisai. Pate ma takjak chaya mwkhang khlaio. Besa chutijar hoda damre soina. O bwsa mama rwsa de nailai mama ni de. Hakhe se ma hwnsnai borokno khe nwng ani video nugwi tongla khe please nwng uansuk di teisa uansuk di nwng ba bwsa mangnwi ni buma se hwn ble. Hwnkhe phaidi nono screen o phunuk phino Mary hi boni photo nai di do. Hwnkhe nugwi mankha nini rok photo hi srai srai khe. हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Hakhe se photo post rok khailai viral khailai tongo. Kwbangma borokni borokni bangwi mane complain rwjak tongo do. Bo hai tanglai di, samung tangnai khe bo tanglai tongdi, kaham khe no kaham kwrwng khe tonglai chalai khe tonglai di, tanglai khe rang ajalai di. Boba kaham kok si, kwrwi borok bai ma ajanai ni. Sipak phalwi ajamano ajama hwnyo. Sipak phalwi tangmano nok tango hwnyo chwng. Swina. Besa, o lokhi bwrwi. Nwng tei borokno nukya de, man bai tonglai phu, wansa bai tonglai phu, nuk kuk bo. Ha? Twmai sasni bai nono phaidi nirok no comment khai salai di, bomo hai borok rok no twma khainai, twma soknai. Hwnkhe phaidi nono tiksa video phunuk phinai. Mang be Jennifer le khai phimi. Abo se Jennifer, rum sa kes ka de. Rum sa phina tang sa ni ke. Hwnkhe omo khe Urmila bwswino hande. Omo no full detail borok no sai khna mani no. O Rimisa hwnjaknai song khe o bwrwino bula ha petha ta charo hala sai thotho ta apra apra song to sibwe bwswino hande. Hwnkhe nok Miya phro video nukgwi mankha. O video hwnkhe tak norokno bo kisa sa video phunuk rwphinai o video no do. Bo Urmila no bo Parki Misong spa o twi biye buye. Omoni bumung khe Urmila, omoni bumung khe tongra di, nini bangwi twma bo nini bumung. Ole Rimisa, nini mwkhang nai di. Waisa bahai ani juta yapai kuarma nai di. Shabash beta. O mwkhang hai sin to hai ama khe. Bahut badhiya Munna. Nini nwng tomung chaya khe nini detail sai khna nwng tani buino bu tok hai buino satok to. Nono bo hai khe khaila khe nwng tangnai sagar di. Ha? Nono ang call khaila khe nini detail naitukjaknai buchila hade. Ang nini o video no nini oro sok rok soknai buchi hade. Akhe buitali tomung tongye nini pa detail sai khna khe gingsa hane no. Ha? Buina love khe thwinai hai khlainai ha. Sipa khlainai ho, nini le sipa khlainai ha, wansarok bai khe jakmi. Wansarok bai khaijak khaijak si sipa chokla si khanai ha. Phating khe bisa ang kok haya pedia. Nono hwnlai di je hom muchungma se hwnlai di comment no buchina hade o bwrwi no buchina hade. Hwnkhe phadi ang nono last phunuk rwsinai borok ni detail borok twma twma sai rohor ayang ni borok rok buchi hade. Bo bwrwi bwsano se brang khe buo naidi abo bung khe akhe sakna rio, akhe auto wala rok bai wnglaimi, kwma wnglaimi hiye sakna rimoni, abono gingsaye se brang buo bo. Abo bwrwi abo naidi, akhe bung photo rok khe se je chwla rokno send kheyo akhe. Bo bwrwi se buo, boni mung khe Remsa hwnga o, bo bung se bu se bodi khe video banai tongo. Je memo khelaimo rok simi sami hiye bumi bungno khe ging wngye tongyo. Abo Urmila khe jang matang swkang o chwng bai patong phu o, a brang khe khaipai thangmi, brang akhe mamla rok bai wnglaimi hiye bodi khe saye khna rio. Abo sa khna rimono ging ye se bumi abono. Tauk khe akhe nang se thwi thang siya khe las khlai ri bu tongyo. Naidi, kau pisa tnang ye sabo, bwrwi kuchi kchao khe ma bung se buo. Khna de bwrwi, Rimisa de hwn, Mary de hwn, norok kwnwi no ang sanai. Abo bwrwi no Urmila no norok tok, bu tok khe khe tongmo. Norok no se action lanai. Bodima bodima khe tomung tong hai khe norokno action ma lanai, laiya ya chwng lanai. Norok baire de tong, je jaga phano khar di chwng norokno action lanai. Norokno case khai hai khe norok pa no sok phani wng chiya de, ha? Norok buini bwsa bwtwi no bu tok khe norok ma ma hala, bwsa pha maya na le kung, ha? Abo bwrwi thwi hai khe spo case chanai, norok ni chanai na le kung, ha? Tomung sari di, wngcha ni tomung sari di, no ani video nuk tong hai khe please tomung sari di. No ang bai kok salai muchungla hai khe, noni detail sa muchungla hai khe call khai di. Buino oro number naituk kuk khe no call khai di. Bo dima tongla hai khe no, no chwng action ma lanai. Ang Jamatia phano no, no chajak ya wngta hai tongmung tongla hai khe. Noni bru jati go chwng share khaila hai khe tei chwng nai omo. Ani oro wng se omo cholai tongkho. No, no, ang hamya bo khai mano, kaham bo khai mano. Wngchi de, o seno buchi di. Ani kok no, no bwkhago sui narwk na khe gyan phai di, teisa rwng di. Bodima buina mainai ha, klenai ha, buina love khe thwinai ha, ap twi khe tong ye. Nwng kle se thwinai ho, wngchi hande, nwng buini swraimung mai ye, kle kok se thwinai ha. Hwnkhe bisi kok salai ya, nai tong ani video no. Hwnkhe tini ni video se kheno parlainai hwnkhe naithokjak hwnkhe mano like share khainani ta pok lai di. Jekhmani share khailai di buchila de. Je ani channel o chini bru jati rok tongnai rok share khailai di. O bwrwi no rok soknai jat tei guardian rok no rok soknai jat buchila de. Hwnkhe naithokjak hwnkhe ba like share khainani ta pok lai di. Hai bwla na hwnkhe tini ni video se mano bye bye.